Matsheloni a manakanaka malaifa a ḽiṱaḓulu. Havhononi vho no khou lumelisa ndi Pastor Magogo nga fhasi ha mufara bone vho RR Negota hanengeno Pretoria. Ndi khou ṱoḓa uri ri yo ṱuṱuwedzana nga ipfhi ḽa Mudzimu hezwi ri vhathu vho vhuyelela dzikerekeni nga u tou rali. Ipfhi ḽa Mudzimu ndi khou ḽi vhea nga fhasi ha ṱhoho ino ri ndi tshifhinga tsha u kopa zwa Yeso. Ri khou tea u tshila ri khou kopa zwa Yeso, a ri kopi zwa muthu, a ri kopi zwa vhathu, a ri kopi zwa vho makhulukuku, ndi tshifhinga tsha u kopa zwa Yeso. Amen. Ipfi ḽa ṋahasi ndi khou ḽi wana kha bugu ya Mateo, Mateo ndima ya 20 ndi khovhela 28 Mateo 12 20 verse 28 yone ndo i wana ndi khou i vhala dzinani ḽa Yesu i ri vhunga murwa muthu a songo ḓa u shumelwa o ḓa u shumela vhaṅwe na u kumedza o shumela vhaṅwe na u kumedzela vhutshilo hawe uri a phuluse vhanzhi, na inwi ni ralo. Nga iṅwe ṱhalutshedzo i ri, U nga na mubebwa nga muthu a songo ḓa u shumelwa, o ḓa u shumela vhaṅwe na uri a fe a vhe tshipfume. Tshipfumedzani a vhofholola vhanzhi. Amen. Like the Son of Man who did not come to serve, but to serve and to give his life to redeem many people. Amen. Kha ri yo livhuwa ipfi heḽi. Khotsi anga vha re ngei ṱaḓulu, matsheloni hanoni ndo khetha ḽavho dzina kha madzina oṱhe, ndi tshi itela muvhuso wavho uri u vhonale vhukati hashu, ndi tshi itela uri muvhuso wavho u dzhenelele vhukatini ha matshilo ashu. Khotsi anga ndi vhidzelela vhone ndi tshi ri Muya Mukhethwa kha dzhie ndango nga hetshi tshifhinga, kha vhe ene ane a ḓologa ipfi heḽi ḽo bvaho, a vhe ene ane a ḽi A ḽi ita uri ḽi ṱoke midzi vhukati ha matshilo ashu. Hezwo ndi a zwi livhuwa ndi tshi ḓivha uri vha ḓo zwi ita vha tshi itela uri ḽavho dzina ḽi pfale mashangoni oṱhe. Amen. Hafhanoni vha no khou lumelisa habe ndi Pastor Magogo nga fhasi ha mufarabono Vho RR Ṋegota ngeno Pretoria. Ndi khou ṱoḓa uri ri yo ṱuṱuwedzana nga ipfi ḽa Mudzimu ḽa musi ri tshi khou kopela. Hezwi ro vhuyelela dzikerekeni, ri litshe u kopela zwithu zwi si zwone. Ndi tshifhinga tsha u kopela mukona zwoṱhe, ndi tshifhinga tsha u kopela kha Yesu. Yesu o ḓa sa muthu muṅwe na muṅwe, o bebwa nga Maria musidzana, a ḓa a tshila tshinamani. Haleluya! Hu tshi khou itela uri nṋe na vhone ri kone u pfesesa uri ri ḓo kona u vho u kopela ngauri vhathu a vha tsha kopela khaye vha kopela kha zwithu. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri ṱuṱuwedza hafha ḽi ri vhunga murwa muthu a songo ḓa u shumela. Murwa muthu ha ngo ḓo u shumelwa. Hezwi a tshi ḓa fhano vhukati ha ḽifhasi heḽi ha ngo ḓo shumelwa, o ḓo shumela nṋe na vhone, o ḓo shumela ḽifhasi ḽoṱhe. Mashudu mavhi vhathu ri khou balelwa u kopela mani, ndi tshifhinga tsha uri ri yo kopela hoyu o ḓaho, murwa muthu o ḓaho, o ḓo o ḓo shumela nṋe na vhone, o ḓo shumela ḽifhasi, ha ngo ḓo shumeliwa. A tshi bva vhukimvini a tshi tou ḓa fhano ḽifhasi o ḓela u shumela nṋe na vhone. Haleluya! O ḓo shumela zwivhidzo zwashu, o ḓo shumela ḽifhasi ḽoṱhe. Hoyu murwa muthu ndi ene o ḓaho ane nṋe na vhone matsheloni hanoni ra tea u kopa khae. Arali ri tshi ka kopa khaye, zwivhidzo zwa ḓo ima. Vhunzhi ha zwivhidzo a ni tsha kopa kha hoyo murwa muthu, ni vho kopa kha zwithu zwa vheiwe. Vhunzhi ha zwivhidzo a ni tsha kopa zwe murwa muthu a ḓo ita vhukati ha ḽino ḽifhasi. Ndi tshifhinga tsho uri ri yo kopa, ndi tshifhinga tsho ri yo takuwa. Zwivhidzo zwo vula ngo to rali, ri ri hai khona. Ndi tshifhinga tsho u kopa zwa Yesu, a si tshifhinga tsho u kopa zwa muṅwe muthu. Vhunzhi ha zwivhidzo zwo to rali zwo vula, ri kopa zwa vhaṅwe vhathu, ri kopa zwa iṅwe culture, ri kopa zwa zwiṅwe zwino zwa vho makhulukuku washu. Hu vho shuma zwithu si zwone vhukati ha zwivhidzo. Kha vha vuwe vhazwalane, ndi tshifhinga tsho kopa zwa Yesu. Vhunga murwa muthu a songo ḓo shumeliwa, murwa muthu ha ngo ḓo shumelwa. Zwivhidzo ni vheiwe ni khou shumelwa nga nnyi? Ngauri murwa muthu ha ngo ḓo shumelwa, o ḓo shumela vheiwe. Zwivhidzo a zwi tsha ita zwa vhukuma, zwi vho ṱoḓa u shumelwa nga vhathu. Ndi tshifhinga tsho u shumelwa nga Murena, ndi tshifhinga tsho uri riṋe vharangaphanḓa ri yo shumela zwivhidzo, ri yo shumela dzingu dzi re ngomu zwivhidzoni. Haleluya! Vhunga murwa muthu a tshi tou bva vhukimvini a ḓo shumela nṋe na vhone. Vhagai vharangaphanḓa vha maḓuvha hanoni? Vhagai vhafunzi vha maḓuvha hanoni? Vhagai vhaapostola vha maḓuvha hanoni? Vhagai vhaporofita? Ndi tshifhinga tsho u shumela dzingu dzi re nga ngomu zwivhidzoni, nothu dzingu dzi shumele vheiwe. Ndi tshifhinga tsho u kopela, kha vha kopele Yesu uri vha ḓo vhona na tshivhidzo tshi tshi tshimbila, vha ḓo wana na tshivhidzo tshi tshi hula. Haleluya! Ndi tshifhinga tsha u kopela zwa Yesu. Musi zwivhidzo zwo vula zwo to rali, ri khou tea u kopela zwa Yesu, not u kopela zwa muṅwe muthu, not u kopela tsha zwiṅwe zwivhidzo. Ndi tshifhinga tsha uri vha vhonale vhone murangaphanḓa vha khou tea u kopela zwa Yesu. Vho yo shumela, a vho ngo shumeliwa. Ri na thaidzo ya vhatendi vha ano maḓuvha, vharangaphanḓa vha ano maḓuvha vhane na lilela u shumeliwa. Dzingu huvho ndi dzone dzine dza ni shumela. Ndi tshifhinga tsho lisa nngu hafho nga ngomu zwivhidzoni, ndi tshifhinga tsho shumela havho vhathu vhane vha vha navho vhukati ha zwivhidzo. A si zwifhinga zwo shumeliwa nga vhathu vho ḓaho tshivhidzoni. Haleluya! Kha ri kopele zwa Yesu matsheloni hano, kha ri kopele zwa Yesu. Ndi tshifhinga tsha u kopela zwa Yesu. Yesu o ḓa, o ḓo shumela zwivhidzo, o ḓa, o ḓo shumela ḽifhasi, o ḓa, o ḓo shumela muthu muṅwe na muṅwe, o ḓa, o ḓo shumela nṋe, o ḓa, o ḓo shumela vhone. Na vhone vha mufunzi o ḓo vha shumela, na vhone vha muapostola vho ḓo vha shumela, na vhone vha muporofita o ḓo vha shumela. Zwino zwi sala kha nṋe na vhone uri ri yo kopela khaye, ri kone u shumela vho muṅwe muthu. Ndi tshifhinga tsha uri vha kopele, vha shumele muṅwe muthu, vha ḓiṋekedzele. Henezwo vha murangaphanḓa afho vha khou tea u shumela mani, vha khou tea u shumela. A vho ngo ḓela u tamba, ro ḓela u kopela zwa Yesu uri ri kone u shumela vhathu. Ndi tshifhinga tsha u shumela vhathu, a si tshifhinga tsha u shumeliwa. Haleluya! Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, vhunga murwa muthu a songo ḓo u shumelwa, o ḓo u shumela vhaṅwe na u kumedzela vhutshilo hawe. O ḓo shumela vhaṅwe na u kumedzela vhutshilo hawe. Murwa muthu a tshi ḓa fhano ḽifhasini ha ngo ḓela u shumeliwa, o ḓo shumela vhaṅwe na u kumedzela vhutshilo hawe na u itela uri vhone vha phulusee. Haleluya! Ndi tshifhinga tsha uri vhone vha yo shumela, ndi tshifhinga tsho yo shumela. Like the Son of Man who did not come to serve, like the Son of Man. Murwa muthu ha ngo ḓo shumelwa, o ḓo shumela. Is the time now. Ndi tshifhinga zwino tsha uri ri takuwe, but to serve and to give his life to redeem many. The Son of Man, but to serve and to give life. The Son of Man, to save and to give life and redeem many people. O ḓo shumela Murena Yesu. Vha gai vharangaphanḓa vha ano maḓuvha? Zwivhidzo zwo vula ngo zwo tou rali, vhathu vha tshi kha ḓi ṱoḓa u shumeliwa. A si tshifhinga tsha u shumelwa hetshi, ndi tshifhinga tsha u kopa kha Yesu. Yesu o ḓa u shumela lushaka, o ḓa u shumela nṋe na vhone, like the Son of Man who did not come to give Haleluya! Murwa muthu o ḓa u ṋea vhutshilo, o ḓa u ri phulusa. Zwi vha gai vharangaphanḓa vhane vha nga takuwa vha nga murwa muthu? Like the Son of Man. Vha gai vhane vha nga takuwa matsheloni hanoni vha nga murwa muthu? Like the Son of Man, vhane vha nga takuwa vha ima zwino zwivhidzo zwo vula nga u rali vha yo shumela. Who did not come to be saved, o ḓaho shumela murwa muthu, like a Son of Man. Vhazwalani, ndi tshifhinga tsha uri ri vuwe. Ro ḓo shumela, vho ḓo shumela afho vhukati ha tshivhidzo, a vho ngo ḓo dudedza zwivhidzo. Vharangaphanḓa, a ni ngo ḓo hama, no ḓo shumela lushaka. Vhanzhi vha vharangaphanḓa a ni tsha ita mushumo we na vhidzelwa wone, no vhidzelwa u shumela. Kha vha vuwe vhazwalane, ndi tshifhinga tsho yo shumela hetshi, a si tshifhinga tsho yo hama. Ezwi vhone vho vula kereke yo to ralo, vha khou tea u takuwa vha ye vha edza Yesu. Ri khou tea u kopa Yesu we a ḓa a ḓo shumela, like the Son of Man who did not come to be saved but to serve and to give his life to redeem many. To give his life and to redeem many. This like the Son of God, like the Son of Man. Ndi tshifhinga tsha uri ri gude, ndi tshifhinga tsha uri ri ite ri tevhedze maitele awe, ri litshe u tevhedza maitele a fhano ḽifhasi. Zwo vula zwivhidzo zwo tou rali, vhathu vho vhuyelela zwivhidzoni, kha vha ḓo kopavho. Ndi tshifhinga tsha uri vha kope. Mudzimu Yesu zwe a ḓela zwone, o ḓo seiva, o ḓo ri ṋea vhutshilo, o ḓo ri vhofholola. Ndi zwithu zwiraru zwe a ḓela vhukati ha shango. Vhunzhi ha zwivhidzo a zwi tsha ita mushumo, a zwi tsha ita mushumo we wa vha ḓela zwone. A vho ngo ḓela u hama dzimbudzi, a vho ngo ḓo u hama masambi hayo a re nga ngomu kerekeni. Ndi tshifhinga tsha u tsha u ḓo u shumela hanevho vhathu vhane vha khou vha ranga phanḓa. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Vhunga murwa muthu a songo ḓa u shumelwa, like the Son of Man, like the Son of Man. Ndi tshifhinga tsho nga ṅwana tsha murwa muthu zwino ra takuwa ra kopela u yo shumela ḽifhasi, ra shumela tshivhidzo tshashu, tshivhidzo tsha takuwa. Hu khou ṱoḓea vharangaphanḓa vho no nga Yesu vhane vha kona u kopela, vha kopela Yesu, vha shumela lushaka, vha shumela dzimbudzi dzinngwe hedzo dzi re nga ngomu zwivhidzoni. Ni khou tea u dzi shumela. Kha vha vhonale, Yesu o ḓo shumela, ha ngo ḓo shumeliwa. Ndi ngazwo ndi tshi ri kha vha kopele matsheloni hanoni. Ndi tshifhinga tsha u kopela zwe Yesu a ita, ndi tshifhinga tsha u kopela. Yesu o ḓo shumela vhunga murwa muthu o ḓo shumela, ha ngo ḓo shumeliwa. O ḓo kumedza vhutshilo hawe a tshi itela nṋe na vhone, a tshi itela tshetsho tshivhidzo tshavho. O ḓo kumedzela vhutshilo hawe kha tshetsho tshivhidzo uri tshi phulusiwe. Vhazalwane, ndi tshifhinga tsha uri ri takuwe, ri ime nga mulenzhe, ri yo shuma. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri unga mu unga na mubebwa nga muthu a songo ḓa u shumelwa, o ḓo u shumela vhaṅwe na u ri fela. A vha tshipfumeleli vhukatini ha nṋe na Mudzimu, a vha tshipfumeleli vhukatini ha henetsho tshivhidzo na Mudzimu, a vha mupfumeleli vhukatini ha vhone murangaphanḓa na Mudzimu washu. O ḓo vha mupfumeleli na u vhofholola vhanzhi. Ndi zwe Yesu a ḓela zwone. Kha ri ḓo litsha u tsikeledza vhathu mani vhukati ha zwivhidzo vharangaphanḓa. Ndi tshifhinga tsho ri yo vha shumela, ndi tshifhinga tshi ri ri vha sumbedze uri Yesu u ḓo dzhia mini. Yesu u a ri funa, ndi ngazwo o tou bva vhukindini a ḓo shumela vhone, a shumela nṋe, a shumela houḽa mufunzi, a shumela houḽa muporofita, o tou ḓo ri shumela. Yesu zwino riṋe na vhone ri tea u kopa khaye uri ri shumele vho lushaka, ri shumele vho dzingu, ri tea u dzi shumela dzingu dzashu. A ri tshavha na tshifhinga tsho shumela dzingu, ri vho ṱoḓa u shumelwa nga nngu. A si zwone vhazwalane, kha ri ime mani, kha ri ime nga lutendo ri shumele dzingu dzashu. Kha vha shume vhafho nga ngomu tshivhidzoni, kha vha shume murangaphanḓa. Ha vha shumele dzinngu dzavho, kha vha dzi shumele, vhunga Yesu o ḓa u shumela, vhunga Yesu a songo ḓo u shumeliwa. Like the Son of Man, like the Son of Man, ha ngo ḓo shumeliwa, o ḓo shuma. The Son of Man to come to save, o ḓo shumela vhone, o ḓo shumela nṋe. Like the Son of Man. Kha ri takuwe, ndi tshifhinga tsha uri ri yo shumela, ndi tshifhinga tsha uri vha shumele vha hanefho vhukati ha tshivhidzo tshine vha vha khatsho. Vhone murangaphanḓa vha na mushumo wo kopela, wo kopela zwa Yesu, vha ita zwe Yesu a ita, vha yo shumela. Kha vha yo shumela matsheloni hanoni, kha vha takuwe zwivhidzo ni yo shumela, ngauri Murena Yesu o ḓo shumela, o ḓo vhofholola havho vho vhofhwaho, havho vho no khou tambula o ḓo vha vhofholola, havho vho no khou ṱangana na nyimele o ḓo vha vhofholola. Vharangaphanḓa we a ni ngo ḓa u vhofha avho vhathu, no ḓo vha vhofholola. Takuwani ni nge Yesu, takuwani ni nge Murwa wa Mudzimu, takuwani ni nge Murwa wa muthu. Ndi tshifhinga tsha u kopela murwa muthu zwe a vha a khou ita, zwe a ḓela zwone vhukati ha ḽifhasi heḽi. Ndi tshifhinga tsho ri yo kopela zwe murwa muthu a zwi ita. Kha vha takuwe vhazwalane vha yo kopela, ndi tshifhinga tsho yo kopela vhunga murwa muthu a songo ḓo shumeliwa. Like the Son of Man, like the Son of Man. Ndi tshifhinga tsho yo kopela ṅwana wa muthu Yesu Kristo. Ri tea u kopela khaye, ri tea u shuma, ri shumisa vhutshilo hawe vhukati ha zwivhidzo zwashu. Hu tea u vhonala Yesu kha zwivhidzo zwashu, ri kopele khaye, ri tshimbile kha yawe nḓila. Zwivhidzo khezwi zwo vula, vhane vha khou kopela nnyi na? Vha kha ḓi kopela mashaka, vha kha ḓi kopela zwiṅwe zwivhidzo. Ndi tshifhinga tsho kopela Yesu. Kha vha nambe vha ambe dziṅwe zwiṅwe zwivhidzo, vha ri havhaḽa zwi ya vho kereke ngei iṅwe. Kha vha kopele Yesu, ndi tshifhinga tsho kopela murwa wa muthu, ndi tshifhinga tsho kopela murwa wa muthu we a ḓela u shumela nṋe na vhone. Ndi tshifhinga tsha uri vho dzula vha pfesese vhone, vhone murangaphanḓa kha vha pfesese vhuimo havho uri vho ḓela u itani, vha khou ranga hani vhathu vhavho. Hanevho vhathu vha no khou vha rangaphanḓa vha khou tea u kopela kha Yesu vhone vha vha shumela, vha khou tea u shumela. Ndi tshifhinga tsho yo shumela hetshi, a si tshifhinga tsha u ita zwa u kopela zwa zwiṅwe zwithu. Ri yo kopela zwa Yesu matsheloni hanoni. Kha ri kopele Yesu, kha ri yo livhuwa ipfi Mudzimu wanga. Vhone khotsi vha re ngei ṱaḓulu, nṋe ndi khou vha livhuwa ndi tshi livhuwa nzumbululo heyi ngafha ngafha yo ḓivha uri murwa muthu o ḓo u shumela, ha ngo ḓa u shumeliwa. Baba ri khou livhuwa nzumbululo uri maṱo a vulee ngauri maṱo o valea ane a vharangaphanḓa, maṱo o valea na kha vhafuthi a uri vha ṱoḓe u shumeliwa. A si tshifhinga tsho shumelwa, ndi tshifhinga tsho ḓo shumela dzingu dzavho. Mudzimu wanga, kha vha kwame houḽa mufunzi, kha vha kwame houḽa muporofita, kha vha kwame houḽa mufumakadzi, kha vha kwame houḽa munna uri a pfesese uri o ḓo shumela, ha ngo ḓo shumeliwa, ha ngo ḓo dudedza tshidulo. Ndi tshifhinga tsha u rabela Mudzimu vha tshilaho. Ri kopela Yesu fhedzi, a si tshifhinga tsha u kopela vhathu. Dzina ḽa Yesu Kristo, kha u ṋaṋa u vhonala vhone, nṋe ri ṱukufhale. Amen.